Impanakal ti Philippine Statistics Authority Cordillera a karaman ti Baguio City. Iti top 10 cities nationwide, iti per capita gross domestic product. Kakaisuna a syudad iti ruar, ti National Capital Region a karaman, iti listaan. Sigun iti PSA, pakakitaan da ito'y adumurduras ti ekonomiya ti Baguio City. Mapatapata adumanon iti nasurok 485,000 ti per capita ti birok ti syudad. Nalabawan ti syudad agiti daduma probinsya iti Rion, Cordillera, ken highly urbanized cities iti Metro Manila. Nupay adda iti rank 15 ti syudad iti total gross domestic product. Impanakal ti ahensya ang nakatulong ti basit a populasyon ken dakkel a birok ti tunggal individual anang labaw iti dadakkel a syudad kas iti Quezon City, Caloocan, Malabon, ganda dumapay. Nakatulong matlang iti economic output ti syudad iti services-driven economy di manon iti 75%. Nakatulong pa iti wholesale and retail trade, financial and insurance activities, professional and business services, accommodation and food service, education, ganda duma service-related industries.